Jak tam, kochani, u was pogoda? Co słychać? Zobaczcie, u mnie śnieżek pada. Ale chyba to już ostatni dzień. Będzie taka zima. No i jak widać, zobaczcie, zrobiliśmy karmnik z mężem dla ptaszków. No i słoninkę powiesiłam, jabłuszko. Ale niestety jeszcze żaden ptaszek nie przyszedł. Nie wiem, może boją się, bo tutaj mamy zaraz drogę, no to czasami tam jakiś samochód przejedzie. No już parę dni już wisi ten karmniczek. No i kurde, żadnego nie ma ptaszka. O, teraz jedzie samochód. Ale w lato to kurde zawsze mi tutaj ćwierkają ptaszki. Z rana nawet o szybę nieraz paru się zabiło. No i kurde nie ma żadnego. Jak na razie. Może się skuszą na tą słoninkę. I tam pełno ziarenek mam w karmniczku. I jeszcze taką kulę kupiłam. Ale na razie nie powiesiłam, bo taki deszcz mokry pada. No i jeszcze nie mam pomysłu, w którym miejscu powiesić tę kulkę. Ale jak wychodzę na dwór, no to kurde taki kos przychodzi do nas czarny. Z żółtym dziobem. A tu kurde nie przyjdzie w to miejsce. Jeszcze w innym miejscu zrobiliśmy taki karmnik z butelki plastikowej. No i w innym miejscu powiesiliśmy. Może tam się ktoś skusi. A tu kotek mi się zaraz... Kotek mi się zaraz... Zaraz mi tu wejdzie w kadr. No co, Kiciuś? Chciałbyś ptaszka zobaczyć, nie? No tu nie ma ptaszka. Nie ma ptaszka. Teraz się ładnie rozpadało. O i tu taką choinkę, może na tej choince powieszę tą kulę. A tu kotek. Chciałabyś ptaszka zobaczyć. Niestety. No co tu skaczesz? No się ładnie rozpadało.